Kaleci topları tutmaya çalışır, yere düşer. Böyle kareye geçerler ve topu yakalamaya çalışırlar. Kaleci topu tutar. Topları gol atmamış için, gol olmasın için kaleden topları tutar. Kaleci. Futbol oyununda kalede durup gol yememesi gereken kişi. Karşı takım ona gol atmak ister. O da kalesinde inşallah gol yemem diye bol bol dua eder. Oruçsa gol yese de orucu bozulmaz.